Shawng ningnan hpa mara ngu nna shachyen dat nngai. Ngai gaw Wudau Ginwang, Nunsha Yang hkumhkrang hpung a magam gun re ai. Nye a mying gaw Reverend Lagaw Myin Noi re ai. Hkristan a asak hkrung lam hta ninghkap ra lam hpyen law law nga ai zawn, buga hpung sasana magam bungli hta mung myit daw na zawn re ai lam ni law law nga ai chye re. Dai majaw, Karai Kasang hta akyu hpyi ap nawng shakut shaja nga ra ga ai. Makam masham myit n taw ai sha, shawng lam hte shakut shaja sa wa ga law. Bethela buga hpung ni gaw, lani hte lani Karai Kasang kaw na shamat chyeju hpring ai buga hpung byin tai wa ga law, ngu nna kyu hpyi n-gun jaw dat nngai law. Shawng nnan yawng hkra ngwi pyaw hkam ja nga myit ga law. Ngai gaw Luga ginwang kata buga hpung a hpung magam gun, Reverend Lazum Gumseng Mai rai nga ai law. Dai ni Hkristu hkumhkrang nawku hpung hta rau sha kahkyin gumdin nna, Karai Wa kaba la shawng lam sasana magam bungli ni hta galaw sa wa shaloi, Ehpesu ni kaw shagun dat ai laika daw 4 kaji 15 hta rawng ai hte maren, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga yang, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt wa na ga ai. Hkristu hta myit hkrum kahkyin gumdin ai hte, pyaw tim yak timung, dai makam hta ngang ngang tsap rai nna e, Hkristu a hkumhkrang hpe grau nna ngang kring rawt jat wa lu du hkra, lu ai n-gun lagaw atsam ai machye machyang hte, tsawra ai myit hte tengman ai ga hpe tsun nga nna e, Hkristu hta anhte kaba rawt jat sa wa ai lam rai nga ma li ai. Dai hte maren, Bethela buga hpung mung, Hkristu hta hkum dinglung, bawng ring rawt jat galu kaba wa nna, mungkan hpe daw jau ai, Hkristu a sakse hkum tai, mungkan a ajum nhtoi hku nna e, daw jau sa wa lu ai, nawku hpung byin tai wa lu u ga, ngu nna n-gun jaw ga tsun let, hkungding dat, kyu hpyi dat nngai law, chyeju kaba sai. Yawng ni kabu gara ai, chyeju hpring ai shani nhtoi rai u ga law. Ya dai ni, Karai Kasang a chyeju san san hte sha, kalang mi bai, ning ning na hkrum tsup lu ai, shaga lu ai majaw mung, ndang tsun hkra Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Nye hkum hpe shawng nnan shachyen mayu hku re, ngai gaw, Shabwi ginwang, Solo buga a magam gun, hpung up sara yingdam yinzung nga ai wa re i, galau kasha re daw ang hku na, shachyen shaga la ya mari, ngu na shawng nnan tsun mayu hku rai sai i. Dai ni anhte maigan mungdan kaw du taw nga ai, anhte amyu sha ni, ning ning na Karai Kasang hpe n malap ai sha, Karai Kasang hpe nawku let daw jau shakawn kungdawn let, sak hkrung hkawm sa nga ai hpe mu lu ai majaw mung, ndang tsun hkra Karai Kasang hpe chyeju dum ai hku rai sai i. Dai ni, anhte amyu sha ni, maigan mungdan kaw du taw nga ai amyu sha ni i, anhte KBC hpung sha ni hku na, anhte dai Bethela KBC buga hpung ngu nna, shangai chyinghkai dai daw la lu ai hpe na lu ai majaw mung, ndang tsun hkra nan, kabu lawm ai hku rai sai i, dai Karai Kasang a chyeju rai nga ai. Hpa majaw nga yang, anhte mungkan htum hkra nye a sakse ni tai nga mu, nga na i, Karai Kasang Madu Yesu nan anhte hpe shatsam da ai hku re, dai majaw gaw, ya dai ni anhte KBC a buga hpung langai mi law wa ai, jat wa ai, ngu ai gaw, kabu hpa rai nga ai, dai majaw grai kabu lawm ai hku rai sai, ngu na tsun mayu hku re. Dai ni anhte shangai chyinghkai dai daw la lu ai, dai KBC Bethela buga hpung gaw, lungdawk ntsa e de da ai, bum ntsa e de da ai buga hpung rai u ga i, hpa hte mung shingdang shinggang n lu ai buga hpung rai u ga i, ndai buga hpung gaw sasana galaw ai buga hpung rai u ga i, masha law law hpe lam woi lu ai, zingdun lu ai buga hpung rai u ga, ngu na mung, shawng nnan kyu hpyi karum ai hku rai sai. Ndai anhte Bethela buga hpung hta shingnu shingbyi nga ai hpung masha ni, magam gun ni yawng a ntsa hta rai timung, Karai Kasang shaman ya u ga, magam gun ni rai timung, law la ai anhte Bethela buga hpung masha ni hpe atsawm sha Karai Kasang a chyeju, lam maw de, wenyi shawng lu ai, i Karai Kasang a magam bungli hpa tsawm hta hkum hpai la lu ai magam gun ni rai u ga, i ningbaw ningla ni rai u ga, ngu na mung akyu hpyi karum ai hku re. Dai gaw, Bethela buga hpung hta machyu rai na, hkawm hkawm sa nga ai hpung masha ni yawng a ntsa Karai Kasang shaman ya u ga, i ma ni, hpaji hpe tam ram nga ai ni law law rai na re. Dai majaw, ndai ma ni mung lani hte lani chye chyang kunghpan rawt jat galu kaba wa lu u ga, i ja gumhpraw tam ram ai ni ma, ja gumhpraw sut su nga mu nga mai ai sahte kaba ni law law ndai buga hpung kaw na paw pru wa lu u ga, i ndai ma ni rai timung, lani hte lani anhte mungkan hpe shatsawm shahtap ya lu ai, mungkan hpe lam woi lu ai ningbaw kaja ni, anhte myu sha ni hpe lam woi lu ai ningbaw kaja ni, ndai Bethela buga hpung kaw na law law paw pru wa lu u ga, ngu na mung akyu hpyi karum ai hku rai sai, i dai ni anhte Bethela buga hpung ning e na shangai chyinghkai dai daw la lu ai chyeju shakawn hpawng hta hkum nan n lu du ai, i kaja wa nga yang grai du mayu ai, rai timung, masa lam gaw dai hku n byin wa ai, i masa lam dai hku n jaw ai majaw mung, ya dai ni hkum nan n lu du ai, i rai timung, Karai Kasang gaw ya dai ni Bethela buga hpung masha ni hte rau sha re. Dai majaw ngai mung hkum n lu du ai rai timung, myit gaw ya dai ni nanhte hte rau sha nawku daw jau lawm nga ai hku rai sai, i dai majaw, ya dai ni hkum nan n lu du ai majaw gaw, ya ndai lai ntsa hku na rau sha anhte nawku daw jau lawm ai hku rai sai. Dai majaw gaw, Bethela buga hpung mung lani hte lani rawt jat galu kaba wa lu u ga, i mungkan hpe daw jau lu ai, sasana galaw lu ai buga hpung ni byin tai wa lu u ga, ngu na mung akyu hpyi karum ai hte, anhte galoi rai timung, anhte gaw rau sha re. Dai majaw gaw, Bethela buga hpung hte anhte Myen mung na buga hpung yawng ni, KBC ni rau sha re. Dai majaw gaw, galoi rai timung, anhte rau sha ta dingdun let, rau sha Madu a sasana magam bungli hta rai timung, rau sha chyawm gumhpai sa wa ga, i dai majaw hte dai ni rau sha nanhte hte shang lawm ai hku rai sai, Karai Kasang hpe nawku daw jau lawm ai hku rai sai, ngu nna tsun let, hpungdim ai hku rai sai law. Yawng ni a ntsa Karai Kasang chyeju jahpring tsup ya lu u ga. Shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai. Ngai na shaga mying gaw Sara Shatan Zau Hpring nga ai re. KBC USA ginwang Omaha Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung buga hpung magam gun langai re, ngu nna shachyen dat ai hku re. Rai gaw, ya anhte Australia mungdan Melbourne mare e, Bethela Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, anhte lani mi hpring chyeju shakawn hte wunli la akyu hpyi hpawng hta e, ndai hku rai nna, ganghkau zinghkri, lamu ganghkau zinghkri hku nna shang lawm na matu saw shaga ai, tsawra hkungga ai buga hpung mung madu hte ningbaw hpe grai chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum ai, saw shaga majaw, hpung masha ni, hpung kanu kawa ni yawng hpe chyeju dum ai lam tsun mayu hku re. Anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw, anhte Lawng Wa, Lachik, Zaiwa, Rawang, Lisu, Jinghpaw, anhte Wunpawng myu sha ni gaw, anhte lamu ga lu ai, mungdan lu ai, anhte a ga, anhte a htunghking, anhte labau lu ai ni, lamu ga lu ai, shatip jahpang ahkang aya hpring tup lu ai ni anhte rai ga ai. Ya dai ni anhte maigan ga de jam bra mat wa ten hta e, mungkan a chye mai hpaji hta anhte sharin hkaja hkawm mat wa ai. Ya dai ni anhte ya Australia mungdan kaw mung e, ndai Bethela Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, anhte Australia, New Zealand ginwang kaw ai buga hpung langai bai jat wa hpe mung grai yu n-gun lu ai. Rai wa, dai ni anhte KBC ginjaw kaw na, anhte KBC ginjaw ginwang hta e anhte ginwang 20 nga ai, anhte munghpawng Myen mungdan de gaw ginwang 16, ya anhte ndai maigan de e, overseas ndai de gaw, anhte KBC USA ginwang, Germany Europe ginwang, Australia, New Zealand ginwang, Asia ginwang rai na anhte KBC ginjaw hta anhte ginwang 20 nga sai hpe chye lu hku re. Dai hta dai ni anhte Australia mungdan kaw du nga ai, ya, anhte Bethela Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, anhte mung, anhte ji woi ji wa makam hta e mahta na e, anhte ji woi ji wa makam hta mahta na Madu Yesu hta sadi dung ai anhte hpung masha ni anhte tai sa wa ga. Anhte dai ni anhte gaw anhte ga, anhte htunghking, anhte laili laika lu ai, anhte htunghking lu ai, lamu ga lu ai ni re, anhte gaw dam hkawm ai ni n re ye, anhte gaw Australia mungdan de Karai Kasang dat dat ai gaw dam mat na matu n re, Karai Kasang a nhtoi tai na matu dat dat ai re. Dai majaw dai ni anhte ji woi ji wa ni a makam hta anhte sadi dung kangka let ye, anhte galoi mung, anhte buga hpung kata hta langai hte langai hkungga lara manu shadan let grau nna su hprang ai buga hpung, grau nna ningbaw ningla law law paw pru wa buga hpung, grau nna myit hkrum ai hte, grau nna mungga hta mung, hpaji lam hta mung, sut masa lam hta mung, su hprang ai lam shagu hta su hprang ai buga hpung tai sa wa u ga, ngu na, ndai shatsam ga e hpe ndai ram mi tsun ai na, hpung dim ai re law, grai chyeju kaba sai. Bethel Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung, Mebung buga hpung mung, dai zawn sha, Hkristu a sasana magam bungli hta kamsham ai hpung masha ni, hpung woi ni yawng ru yak chyawm hkrum, hkrap tim rau, mani tim rau, myit hkrum kahkyin kamdin ai hte, dai Yawsep zawn rai na, hpung ahpawng a man hta gale pru wa shaloi dan hkawng ai hte, tsap la lu na, masha law law hpe hku wa kaba wa na hkye mai shalawt la lu ai, masha law law a asak hpe hkye, masha law law hpe woi tsin lum ai, hpunau mahkra hpe tsin lum mat wa ai, dai zawn rai na, anhte buga hpung ni mung byin tai wa na re ngu hpe, myit bana let e, ndai hte wa mi, Karai Kasang a mungga hte lakap nna, jaw dat ai re law, yawng ngwipyaw hkam ja ai hte, rawt jat galu kaba wa ai, gring mading re, buga hpung byin tai wa u ga. Yawng ngwipyaw nga u ga law. Karai Kasang a chyeju nguli mu gau, yawng a ntsa hta e hpring tsup nga u ga law. Karai a chyeju hte sha, Australia mungdan, Melbourne mare kaba hta, Bethela KBC ngu ai Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung masha ni a matu, Karai Kasang gaw nawku hpung hpe gawde da ya ai majaw, grai kabu chyeju shakawn nngai law. Karai Kasang a hpung shingkang gaw Bethela KBC hpung masha ni a ntsa hta mung, Bethela KBC nawku hpung hta mung, shadan jahkung ya u ga law. Kawa Kasha, Chyoi Pra ai Wenyi a mying ningsang hte akyu hpyi shaman ga tsun nngai law. Nhtoi kaja chyeju wunli wundan taw ai nhtoi rai u ga. Happy birthday, Bethel Kachin Baptist Church, Melbourne ngu nna shawng shakram dat lu nngai law. Ndai zawn rai nna, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni mungdan shara shagu de nga chyam nga bra mat hkawm ai rai timung, tinang a amyu htunghking lu sai, tinang a Karai Kasang hpe kam ai makam masham hpe mung n malap ai sha, tinang nga ai shara gaw, ndai zawn rai na, buga hpung hpe mung nnan bai hpaw jat nna, Karai Kasang hpe shakawn kungdawn awlaw lu na, hku nna ahkaw ahkang hkam la lu ai nga majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai law. Ndai zawn rai na, English hku gaw Bethel Kachin Baptist Church, Melbourne nga sai hte maren, Bethel ngu ai gaw, Jinghpaw hku gaw Bethela ngu ai rai sai. Ya dai yawng chye sai hte maren, dai gaw anhte Chyum laika kaw na rai nga mali ai. Chyum laika ndai gaw, ndai Yaku gaw, Karai Kasang shi hpe shingran jaw rai nna, sumsing lamu hkawt chyinghka hpaw let, lamu ga hte lakang htan nna, lamu kasa ni yu yu lung lung rai, chyeju ginlen ai shara tai lai wa sai re. Ndai zawn sha, dai ni anhte myu Wunpawng sha ni mung, kaja nan gara de du hkawm ai rai timung, tinang nga ai shara gaw, tinang nga ai ginra gaw, anhte a hpan garai hte matut n di ai sha, sumsing hkawt chyinghka hpaw nna, lakang htan lu ai, let Bethel, Bethela ngu ai hku nna, galoi mung pra sa lu mu ga, Bethel ngu gaw, Hebre ga hku Bethel, English a lachyum gaw the house of God, Karai Kasang a dum nta, a worship center ngu rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai Bethela ngu ai gaw e, bai kalang mi kahkyin gumdin ningpawt ninghpang hpang nna, anhte a kashu kasha ni hpe, tinang a ru sai, tinang a amyu htunghking makam masham hpe e, ngang ngang kang kang gaw gap lu let, ringchying galu kaba, gan ga sut su nga mu nga mai, ngwipyaw hkam kaja let, mayat maya galu kaba, gan ga rawt jat sa wa mu ga law, ngu nna, ngai dai ni, hpung up sara, Reverend Zinghang Gam Htun kaw nna me e, shakram ga tsun let, hpungdim dat lu nngai law, yawng hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga, chyeju kaba sai.